Nyob zoo na, hnub no wb tuaj hauj lwm mas sab tiag tiag ib zaug no yog wb los so na, wb los so wb thiaj li thaij tas lawm na. Hnub no Hiav Nai lawv muab tso ua hauj lwm, Hiav Nai lawv mus dab tsi hnub no tsis paub li Nai. Ntshe nej mus noj mus haus tseg wb lawm. Wb li cov txiv neej siab phem koj puas ntxub? Ntxub los mas. Es koj ntxub npaum li cas? Tsis paub piav li os. Tiag los? Kuv mas ntxub tiag, kuv mas xav caw tau kom nws noob qes tawg tsuag os. Koj ne? Ib yam thiab mas. Tiag ntag. Kav liam mas yom, cov niag siab phem ntawd na, txawm nws tsis yuav yus los kav liam thiab yom. Yog tias yus tau nuv yus tus txiv na ntshe ib hnub nws muab yus ntaus ob peb zaug twb tsis tsaus ntuj yom, ib yam cov siab luv ib yam koj thiab kuv na yom. Tab sis zoo li wb ntshe ib hnub mag ntaus peb zaug mas wb luag ntxhi os.